Jotono dibor kaham. Tini first Kokborok Gospel Music Festival 2025 no twiwi je media person rokno chwng koimani bagwi ba short notice o borok chwngno response rwwi phai sokphaikha. Belai belai khe nirokno jotono hambai puilao. Tei chini logi o tongo Gospel Music Festival ni President, Pastor Doctor Reverend Naprai Jamatia. Chini logi tongo Vice President, Reverend Pastor, tei chini logi tongo Senior Pastor Jyotirmoy Debbarma, tei chini tongo Senior Pastor Nirmal Debbarma, tei Pastor tongo Biswajit Jamatia, chini Deacon tongo Subal Debbarma, tei chini uklogo Pro Pastor tongo Gandhi Debbarma. Hingke ang nije Secretary o festival ni. Hingke ang puila o jora rwnai chini President nono kok thaisa thainwi o festival no twi sana bagwi. Khaphang yapharo Subrai Jisu Khristo ni mungwi. Hingke chwng tini kha srangjak, tongthoklaijak, hakhe norokno chwng ma ringkha, norokbo kaham kwrwng khlainai sokphailaijak. Chwng sana naimani khe hai se bwskang December salmari 28, 29, 30 o 2025 December o chwng oro Khumulwngo no Kokborok Gospel Musical Festival mamlai se swkang. Tabukno Kokborok Gospel Musical Festival wngnai chini borokrokni bisingo. Chwng sao sao no khop hwnkha khe je rwchapmung swinai, rwchapnairok, tamnairok tei record khainairok borok jotono no khobo. Hwnkhe chwng jotono no kobogo swkang baira norok chwng bai kwrwnglaidi. Hwnkhe chwng program swnamphru norokni bumungno chwng aro khobwi rwna ta. Chini nahormani hwnkha khe chwng tangwi omono khlaina nai. Abono chwng swkang sai khna rwsina, ang swkang sai khna rwsina. Naidi chwng chini Kokborok kwmajak tongmani, chini kok kwmajak tongmani, chini rwchapmung mwswkmungrok tongmani no swkmai khibilaikha, kwmai thangkha, amtwirok tongbaimani. Hinkhe no chwng Subrai Jisu Khristo no siniphuru ni simi 1971 hwnwi sasiyano, 71, 72, aphuru ni simi khe chini Kokborok thangsawi phaio, chini rwchapmungrok thangsawi phaio, chini Kokborokni khorang tune bobo thangsawi phaio, joto thangwi phaio. Kwtal khlainai thangsawi phaibaio, rotomwi phaibai ta tabuk. Hinkhe tabuk khe rwchapmung swinai bo aswk kaham kaham tongbaio, khorang kaham kaham khe rwchapnai rokbo tongbaio, tei tamnai rokbo podre por tamjaknai manwi rokno kwtwi khlainai tamwi rwchap rwnai rokbo tongo. Aborokno record khaiwi YouTube rogo, cassette rogo podre por khlainai karinai rokbo tongo. Hwnkhe chwng jotono o ter Kokborok Gospel Musical Festival ni tero festival o jotono phaibaidi hinwi chwng ringo tei kobogo. Chwng aro malai lainai. Tei chwng joto bai aro jotoni khorang khwnalainai, rwchaplainai, Subrai Jisuno loplainai, bo chwng kwthwi tongmani mwthangkha chwngno, chini kok kwthwi tongmani mwthangkha, chini kanmung chumung, chini hukumu rok aphuru joto mwthangkha, chini kok, Kokborok bai kokni khorang rwchabwi, rwchapjaknai Kokborokni khorang abo kwmai thangmani, kwthwi tongmani tini thangwi phaikha. Hwnkhe chwng abo baino Subrai Jisuno lob lainai a salo. A salrogo chwng ter kailainai. Jotono khaphang yapharo, hwnkhe jotono phaibai jadi hwnwi nai kobogo. Hambai. Competition eba batailaimung abo tongla. O festival se ble. Competition ni salo hwnkhe batailaijaknai sal chwng chongnai. Aphuru khe batailai phidi ta. Tabuk khe omo ter se. Joto phailainai, tongthoklainai, rwchaplainai, Kaitorno loplainai. Buphuruni simi chengnai. O December 28. Aphuru chengnai, 29, 30 jora tongnai. Oro Khumulwngo. Chwng tei waisa norokno ringnai kho aboni bagwi. Ao ang baithang Bugra Jisuni mung bai Apha Kaitorno hambai rwo. Tei ani logi tongnai samung tangsong twiphangrokno. Tini norok takhukrok kothoma thumnairok bwskango Kokborok Gospel Music Festival no twiwi kok thaisa thainwi sanani jora mankha. Ani sai swkang sai thangnai to swbai sukrubwi no sakha. Ani sanani aswk to kwrwi. Phiyaba o kok no kok, tamkhai o haste Tripura o Kokborok bai kothoma kahamni rwchapmungni ter, omono puila wngna thang tongo. Ang kha kao, o Kokborok kothoma kahamni rwchapmung tammungni tero Kokborok sanai, Kokborok rwchapmung khnanai, takhukrok bukhukrok haste Tripurani kwrwng kwrwng thaini kwbangma khaino phaibaiyano, phaiwi rwchapmung, musumung, tammung bai khlaiwi Apha Kaitorno Bugra Jisuni mung bai loblaiano. Ao ang baithang mingwi bo tei o Kokborok Gospel Music Festival no songchanai rokni wngwi jotoni thani no kha kaham bai kobogo, tamkhai o terni bagwi tiyar tongnani tei o tiyaro phainani, chwng phainani thangthani rwchapnai tamnairok to tongnaino, phiyaba rwchapnai tamnai no karwi khnanairokbo ma phainai. Tamkhai khnanairok phaiya hinkhai rwchapnai tamnairokni samung abo gothok glak. Boni bagwi ang le baithang o bodol ni wngwi bebak takhuk bukhuk thani o koimung no narwgo. Tamkhai rwchapmung rwchapya, tammung tamya bororokbo o tero kha kuphur khai tongthogwi phaiwi o terno manjak phaibai thung. Aswk sawino ang mwthago, Kaitor jotono hamari khlai thung. Hambai.